Ukai penganu kita enda, penganu kita banyak. Tang ku ka madah ke naka maruh penemu enggau runding beri orang ngagai nuan, nuan mati kutu enda tejawab ke nya. Kati ku nuan ka nyadi raja di menua tu? Kati ku nuan ku ka ngumbai kita orang berani? Buyan meh ku aku. Ti tegal nambah ke nama anang leba perintah ke bunuh orang nuan timbak orang ni. Engka ga nya baru la bisi ati beberunding nambah ke nama nama ada cat rumah rut nama nama maksud nya kamah. Kitai bejaku ke hak diri empu, kitai bejaku ke anak kitai sekula, kitai bejaku ke tanah kitai empu, kitai bejaku ke pemerinsa kitai empu, kitai bejaku ke jalai kitai empu, umai pendam kitai empu. Nambah ke nama ga. Nya mai madi belengkan babi baka nya. Ambi ka terus ka mah enda. Jadi diatu aku nyentuh uhh aku negu siti iya ga kumbai orang mechah ke bansa kitai Dayak. Enggau nama orang mechah kitai Dayak. Eh mudah orang mechah kitai Dayak. Nemu kita gaya orang mechah kita. Mudah. Nama kita bisi enggau sida menga makai lemai malam malam tadi enggau orang bisi. Eh ti perintah nemu kita bekenya. Nah, dah rindu sadio meda nuan anang niki ukis nuan enggai orang meri ne subsidi. Lalu nadai ibuh cerita mayuh nuan nuan kiba kanan nu tesat penemu nuan. Nadai nemu agi jalai. Besai penemu ne. Nama sida mengga nya penyakal sida mengga sida bawin nya sida agus liuh. Tai si guna orang nya bejaku ngapa maksud tai liur. Sapa meri kita projek? Ila tai la orang opis perintah ila meri kita projek. Nama tai kulih kita? Ooh enda nemu ku terentang gadak-gadak enda nemu berunding tinduk bai enggau mata ngingat ke nya. Au, ukai mina sayau ka gaji ke enda nemu nyahut penemu nya. Kesebut orang nuan penyakal agi aku orang. Aku ngai ngai bula madah ke nuan. Aku nema beda nuan enggau orang makai enggau serai mega sigi penyakal nuan. Atas orang nyebut nuan nya penyakal iya lalu nadai daya umur iya. Mati baku tu penyakal aku tu. Enda ulih ngebut makai enda makai tinduk enda tinduk kada tau orang berat enggau bini engka enda. Nama kebuah aku mansut ke jaku tak bangat mantik endar begitu madah. Laban jaku ke disebut aku malam tu tadi puh diseliah aku orang, aku enggai nyeliah ke nya, nya utai duri ku nya metujah aku deh, nya utai kacha aku kita nya mindik aku deh. Enggai ke kita enda nemu, kitai enda tau alah tegal orang ke bejaku madahka kita nya penyakal latih enda ila-ila opis perintah enggai nulung kita. Uji aku nanya berapa iku kita ditu didup opis perintah? Berapa iku kita ditu dibeli ke perintah beras? Sapa nya? Tau, nang idup kediri semua mua kita tu sapa nyapi sapa nupi kita. Pama kita buruk, pama kita enggai gawa, pama kita enda nemu pengawa kita nya meda bela utai. Nya alai emba orang. Kami di Gelam din. Aku ari Gelam enggai nak madah ka kita. Di Bintulu din. Rumah ku Datuk Ujang. Jadi kami udah dibagi orang projek 30,000. Mayuh projek kami. Tak rumah kami panjai 56. Bagi nuan 30,000 enggau 56 nya nama ti kuliah. Dinga. Nama utai kulih? Oh sepindik utai beli nya utai kemar nya beli. Engku kalimat pepin nama utai kena nudung, tudung burit enggai nyadi, nudung mua enggai nyadi utai nyambung nya. Enda cukup. Nyau jai jaku laban menyadi indai aku ke tuai rumah. Ku iya, Nuan pama nuan bepilih ila enda tau diri bediri ari rumah tu nuan sanu, ku iya. Nama adat nya sebaka nya pai ba pengun iya. Nama reti nya, ku iya ngena. Pama aku mati enda tau diintu de sengai de ruai aku, aku tu pia. Tau ke ti mati. Pasti ku idup enda tau, aku mati tau. Dini adat. Nyadi utai deka disebut aku tu tadi, semayuh penemu iya ke chukup mabuk, chukup ngasuh kita tuyu, anak tuyu enggau nya. Kita mesti ngelala diri, kita mesti ngelala tuai. Ti tuai kita enda ngelala, kita madah ke tuai kita. Anang kita meda sekalur tuai kita sekalur ga kita. Ngair nyadi begenya, tuai tu tau enda tau ditedah. Anang madah diri, aku tu gajah, gajah ti nyebab kecil. Ji meda orang ke gajah, sebut nyu tertih munyi tu. Tak enda ke empai tadi gajah, ke empai tadi kera. Nyadi kena orang nekan ke kitai, kena orang mechah ke kitai tadi ditekan orang mimit-mimit. Adah ke nuan tu penyakar ai, aku bisi meda nuan enggau orang nyin enggau orang nya. Ka tukang asut. Kita tu penemu chukup pengidup bisi, penatai pemisi bisi, alah laban tukang asut orang Barisan Nasional. Nih, enda mudah jaku nya dinga kita. Utai ke tukang asut uji kita meda tukang asut bansa nya ambi telu bangga ke tampik ke ba muai ke mutai. Pia ko kita ngaga orang bansa nya. Nyadi ke diatu aku ka nanya kita jadi kita bejawab dalam ati diri. Nama kita ka ke pemansang? Kita ka ke pemansang? Ka enggai bula enda nemu. Kira ka. Jadi ku perintah kami tu politik pemansang, politik of development mai pemansang. Nya alai kitai muka ladang besai-besai. Uji kita madah aku berapa iku millionaire bansa kitai Iban iya ke udah ngaul orang beskim. Sebut nama lemai tu. Sapa ke udah nyadi millionaire? Nadai siku. Ha, tu pun nanya. Sapa orang nyadung baja, kuntrik baja ngagai Sakra? Jabu. Sapa orang ngangkut kelapa sawit kiba kanan? Keripin. Nyu mayuh nyu ai nyebut kaban jaja nadai orang bukai nang. Nya ga penyalah iya anu dia anu ga ditu sebab ka nya menua nyu ai nyebut dekat nya ubat ditu. Enti iya pemansang nya amat nguntung ke tua. Tua mesti untung. Tu tadi orang ke untung tu tadi Orang ke ngaga ladang nya untung tua ke tanah dambi orang ke ladang enda untung. Nya agi punya pemanjang deh. Nya ngasuh surut. Ha, tuai rumah kami di Sebungan menua kami din. Aku ku iya dinga nuan belagu iya kedai kopi kena. Aku nutur ku iya. Enda nemu bejaku aku ka belagu ke nuan. Nama jaku munyi nya tuai. Ha, rindu belagu ah. Rindu gaga meda nuan. Ah, belagu meh dia ti betul munyi. Aku ka meli bilun tabang. Ii nama munyi nya. Mayuh duit ga tuai meli bilun tabang. Ya ga deh. Ni ladang dah tau betengah aku. Tan tanah aku di pulau pun dah dia ke tengah ladang dia. Dia tau aku enda rasuah orang nengah gate nya kati ku enda ngambil bilun tabang nya pia. Ha, nya mai ketawa ila kita sepi kita ila tanah kita tak digaga orang lalu kelingi belajar kita enda tau tama nya kati ku enda ka belagu bilun tabang kita. Berunding kitai nama kebuah aku tu orang miskin, aku tu empu dunya, aku tu empu reta, aku tu enggau kunsi. Enda tau nengah ladang. Nama kebuah enda tau? Tanya tanya unggal paku. Iya enda tau tengah unggal ku iya laban ku sida iya, aku enda enggau orang beskim enggau sida iya, ku iya. Kedua laban kami enda beskim kami tu jai enchuri buah orang. Nyamai enchuri nunggal kepa ku enchuri nya ku iya. Ti mun nama aku makai buah buah ti nya ti enda buah ridan nya mai ke dempa temu masam nya buah sabun ku iya. Ukai aku ti ukai engkeli makai nya, ku iya. Berunding kita, berunding kita ke penyelai atur dunya. Nyadi pema kita ngatur dunya kita tu meh orang ngaga perintah. Anang madah kediri perintah enda tau delaban. Kati ku nuan enda tau ngelaban tusun atur nuan empu. Nya alai aku madah aku ukai kimpin ngasuh kita ngundi PKR ngundi Barisan enda. Ngasuh kita berunding bekeni gaya kita ngundi ila ni ku kita berunding ke nya. Ngiga tuai bekeni gaya kita nimbang dachin nya. Ti dachin nya tak singit-singit belama nyu angat dachin nya. Nya jauh nya rugi laban dachin nya 47 taun. Ha, nama. Mati 47 taun padah ke aku. Ti kita enda nemu aku madah ke kita. Nyukat pengidup. 25 taun apai nuan beranak ke nuan. Kira la umur iya ke baka aku tu 22 udah nganu suba. Ha, lalu bisi anak. Nya eh sigi pama agi enda ex mancha. Anak aku 25 taun dia bebini ga nyereti nya ah umur aku enggau umur anak aku aku udah 50 taun. Reti nya tadi dua gad pengidup. Kitai udah dipegai Barisan Nasional dua gad. Sapa kita ditu madah kediri ulih hidup 100 taun umur ngangkat jari. Pa nadai kita ka. Dinga nyu abis nya gad ketiga nya kena nyu meda utai ke mandai-mandai ke dipeda. Reti nya tadi mayuh kita ditu hidup enda dipeda utai pengelantang. Kita idup ditu ditesat ke orang. Kita ditu idup enda nemu anak uchu kita tu lantang tauka enda. Semua dunya kitai umai diri dunya Iban nadai agi. Ka lut lah penemu tua tu. Anang ke tua ka besatu padu besegulai sejalai ku Jabu. Berunding ke diri empu enda nemu. Nya orang asuh tua palui. Macha machu orang kiba kanan tua nyina nemu berunding. Meda enda nemu berunding anjung ke orang bia, anjung ke orang tunu, beri orang duit undi aku ke orang undi tua ga. Ati ku enda ngundi dia. Runding ukai nadai ga. Pama nya pama meh RM100 nya anang sebut. Pama meh. Ukai pun beli ke kita enda. Ti ku madah ke kita gaya berunding tu ngai nyadi dirunding. Nyamai agi aku ngunding ngundi perintah Barisan Nasional tu sida penyakal tu enda nemu ku ngundi iya. Tu tua. Tang ti tua nemu runding tu ngai ku ngundi Barisan Nasional tu aku ka ngundi penyakal. Laban aku tu Kurang tau ngadu ke perintah aku enggai meda tanah ku dambi aku ka masuh anak ku ke besekula bisi pengawa aku ka bisi reta aku ka meda bisi kedai aku ka bisi dagang tu uji ka aku. Uji nadai busung uji sapa kita busung enda ngundi Barisan Nasional. Sapa kita tulah. Wei antu ti meh ditulah enda ngundi Barisan Nasional.